Takie coś jak dostał Pieronie. Pakiet. I nożenie z Reichu USA. America. Fuck yeah. Otwieramy. Kajś. Miąch. Nóż. No, Pieronie. Fajne te, jeszcze takiego, że ich nigdy nie miał. O. Congratulations on your subscriber milestone. Czytam. Do you remember your first subscriber? Or your 1000th subscriber? Chances are you do. Teroski po amerykańsku. And we know that you definitely remember your 100,000 subscriber. Your fans may have found you while searching YouTube, learned about you through a friend, or maybe showed up as a recommended video. No matter how they came to your channel, your audience stayed and their numbers increased because of you and the community you've built. I tak dalej, i tak dalej. Neal Mohan. Pieronie, co za miano. O, to fajne. Ciężkie pieronie to pójdzie na Aiza. Presented to Niklaus Pieron. To jo. For passing 100,000 subscribers. YouTube. Mogecie się w tym obejrzeć, aby w żadle. Cóż po tymu mogę rzec, że 100 000 subów przekroczył Żech bez mała 4 lata temu. Trochę im zetrwało z tym szczybnym knyflem, ale nie byda się ciepło. Dziękuję pięknie wszystkim, którzy zostawili subskrypcję na moim kanale. I dziękuję pięknie wszystkim, którzy zostawili suba na moim kanale. Vielen Dank für alle diese liebe Leute aus Schlesien, ja, und aus Polen und so weiter. Das hat meinen Kanal abonnierten, ja. Beste Grüße und ja, alles Gute. To wszystko dzięki wam. Gdybyście nie subowali i nie oglądali, to nie miałbym po co nagrywać. Mam nadzieję, że jeszcze radzi oglądacie te głupoty, co ja tam robię. Jedne mniej głupsze, drugie bardziej głupsze. I wyrażam nadzieję, że będą Państwo dalej towarzyszyć mi w tej fantastycznej przygodzie internetowej, w social mediach, streamach i tak dalej. Trochę to zetrwało, trochę nie skoro przyszedł ten knefel, ale przyszedł, no. Sam Kaś, Pieronie, tak by dałaził z nim po mieście. Dzięki, chowcie się.